Hai, sakantikon rimchaksoa iani gitalgipa video-na. Uan da·alni video-de, je video-kon anga na·simangna upload ka·atahachim, coming soon video-ko, tangjawa na·a gridenggipa video-ni title-ko. Uko ka·atengon na·simang comment section-o janaptenga. Basako release ka·gen, basako full video-ko upload ka·gen, ine janaptenga. Uan ua video-ra angni video ong·ja. Uan ada Nemarson Marakni video ong·a. Na·simang uni video-ko re·ange nina gita aro dakchakatna gita man·gen. Full video-ko da·o ua release ka·aha. Uni video-ni link-ko anga angni description-o on·atenga. Na·simang re·ange dakchakatna gita ba nina gita man·gen. Sakantikon mitela. Do·okon ma·sia gita song·aba. Pamongrangko kamatna tangatamo, anga gisik pile name dongnaha. Bebene.